Ito na ko. Naon na. Guys. Butong guys. Butong. Butong lang ako anon guys kay wa man ko nakita diri nga laing mukbangon guys. Sili na mukbang naman ako ni. Sampiring o alingatong wala man diri gud gawi pangita nako. Takba na mo minukbang diri sa mga dahon diri. Butong na lang guys, wala gyud makita guys. Umiya guys ha. Ito. May butong guys ni udang. Nundum ko na itong edad pag 16 so na ba 16. Hilagi kog butong guys. Kumano kog butong guys. Laso sa kadlaw kalima lagi.